Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua, zoo siab tshaj plaws hnub no rov tawm saum huab saum cua no rov hu ib lo lus zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tias tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus rau rau yav tom ntej. Nyob mus rau hnub no kuv tshawb fawb rau ib qho xov xwm uas nws kub ntxhov heev uas nyuam qhuav tawm tshiab tshiab ib zaug tam sim no, nyob mus rau thaum 1 sij 30 thiab mus txog rau hnub 13 lub 8 hli ntuj 2021 tam sim no ntag. Nws yog ib qho keeb kwm uas nws kub hnyav heev li los tham los txog rau peb cov kwv tij Hmoob uas tseem xav kom lub neej nplua nuj es tau mus ua luam yeeb luam tshuaj luam nees ntawd tau raug ntes rau hnub 13 lub 8 hli ntuj 2021 tshiab tshiab no. Nws yog ib qho uas txaus txhawj thiab nyob mus txaus ntshai tshaj plaws li, yog ib qho uas tsis yooj yim kiag los rau peb txoj kev uas nrhiav noj. Tsoom niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg, yog leej twg tau hnov kuv tham ntawm no lawm no ces kuv nqes los hauv no noog kuv tham thaum pib thiab thaum xaus mus li cas thiab li cas nej txhua leej txhua tus thiaj li yuav paub. Yog tias nej tsis nqes los rau hauv no nej cia li tawm mus lawm no ces nej yuav tsis paub txog qhov ntawm no tias nws yuav hais li cas thiab li cas ces nej yuav tsis nkag siab rau qhov no li na. Nyob mus rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, tus tij laug ua ntej thaum kuv yuav tham no ces kuv yuav muab tus tij laug ntawm no lub npe coj los tham qhia peb txhua txhua tus, peb txhua txhua tus thiaj li paub qhov tseeb tias nws nyob qhov twg thiab nws lub npe ho hu li cas los rau li cas no los peb txhua leej txhua tus thiaj tau paub thiab peb thiaj tau coj mus kawm xyaum ua peb lub neej. Nyob mus rau tus tij laug ntawm no nws muaj lub npe Nyab Laj hu tias Vam A Xuav, nws lub npe hu Vam A Xuav xi 1988 no na yom. Tiam sis kuv yuav muab los hais lus Hmoob rau peb txhua txhua tus, rau qhov peb Nyab Laj ces hais Nyab Laj los peb paub, tiam sis nyob mus rau kwv tij Amelikas los teb chaws Suav tej lawv yuav tsis paub ces kuv yuav muab hais ua lus Hmoob tias nws lub npe hu ua Suav xeem Hmoob Vaj, yug xyoo 1988, mas nws haj kuj tseem ua yeej hluas kawg li thiab na yom, 88 ces nws haj tseem hluas hluas li. Yug xyoo 1988, nws nyob lub zos, qhov chaw nws nyob ntawd no ces vim rau qhov tias peb cov zos ces peb puav leej hais lus Nyab Laj xwb ces ntshe kuv yuav muab ua tsis tau lus Hmoob qhia rau nej paub tias kuv yuav hais raws li lus Nyab Laj lawm na. Nyob mus rau nws lub zos ces nws nyob tại trú bản Phì Lính 2, xã Phi Pha Phìn, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên no ces nws nyob rau lub xeev uas Điện Biên ntawd, ib tug nyob rau lub huyện Nậm Pồ, ho nws nyob rau uas lub xã Phi Pha Phìn, ho lub zos uas nws nyob ntawd no ces yog nws nyob Phi Lính 2 no na yom, ces nws yog ib qhov chaw uas, nws qhov chaw ntawm uas nws nyob no ces lub sij hawm thaum uas 1 teev mus rau 1 sij mus rau 30 xub ntawd no ces nyob mus rau hnub 13 lub 8 hli ntuj 2021 no ces lawv tub ceev xwm theem siab uas nyob rau ntawm lub tỉnh Điện Biên ntawm no los mus rau lub huyện Nậm Pồ no no ces lawv twb muab sib tham thiab tsoom nom tsoom tswv theem siab ntawd no ces lawv twb muab sib tham thiab lawv twb paub tias nws yuav nqa cov yeeb no los dhau no ces qhov chaw ntawm uas lawv ntes tau cov yeeb uas rau nws ntawm no ces yog lawv ntes tau ntawm lub, lawv ntes tau lub zos Nyab Laj muab, peb teb chaws Nyab Laj ces lawv muab hu tias tại bản Nậm Khang, tại bản Nậm Khang, xã Nậm Khang, huyện Nậm Pồ. Ces qhov chaw ntawm no yog qhov chaw uas nws nqa yeeb mus, nws coj cov yeeb mus txog rau qhov chaw ntawm no ces lawv tub ceev xwm theem siab uas yog tsoom nom tsoom tswv uas tsoom muaj hwj chim loj ntawd no ces lawv hais tau ntes tus tij laug ua Suav xeem Vaj no, kuv yug xyoo 1988 no rau ntawm qhov chaw thiab ntes rau thaj tsam ntawm no lawm no ces thiaj tau ntes tau nws ces nws kuj tsis yog uas nqa ib qho yeeb tsawg li. Nyob mus rau nws cov yeeb ntawm no ces kuv yuav muab qhia rau peb txhua tus paub tias nws nqa tau ntau heev li. Nws nqa ua 98, nws nqa tau 98 hnab diam no na yom. Ces nyob mus rau Nyab Laj lawv tias yeej los tsis tas npeev no ces yeej kuv xav tias tej zaum nws yog 98 hnab lawm thiab no ces nws nqa tau 98 pob los yog 98 foob ntawd no ces nws yog ib qho uas ntau kawg nkaus thiab ntau tshaj plaws li. Nyob mus rau thaum lawv ntes tau nws ntawd no ces nws nqa uas 98 pob yeeb ntawd no ces raws li tub ceev xwm muab tham, tub ceev xwm uas cov coj xov xwm ntawd muab tham qhia tawm tuaj no ces uas nws nqa li uas cov yeeb ntawd lawv muab luj rau saum tus kiv no na yom, lawv muab luj rau saum tus kiv ces nws muaj li 34,3 kilogram no na yom. Nws kuj yog ib qho uas hnyav kawg li, nws 34,3 kilogram ces cov yeeb ntawm no nws kuj tsis yog tsawg. Thiab nyob mus rau lub sij hawm lawv ntes nws ntawd no ces nws kuj nqa, nws kuj tsa ib lub tsheb loj no na yom, ib yam Nyab Laj kuj hais tias một xe ô tô mas yog một xe ô tô bán tải no mas nws kuj yog ib lub tsheb loj, nyob rau qhov ntawm no ces nws kuj yog ib lub tsheb loj no ces ib lub tsheb loj thiab uas nrog rau ob lub tsheb mus taus yau keeb nrog rau qhov ntawd thiab, thiab nyob mus rau ntawm uas lawv tias tau nws ces nws kuj nqa li uas ob lub xov tooj thiab no na yom, nws kuj nqa ob xov tooj keeb rau cov yeeb ntawd thiab no ces thiab ib cov vật liệu khác thiab no na yom, ib yam Nyab Laj tias vật liệu khác no ces kuv xav pom tias nws yog ib cov uas khoom ntau ntau li keeb rau lub tsheb loj no thiab, keeb rau lub tsheb yau no thiab, ib khoom ntau ntau li ntawd uas keeb thiab uas nyob rau tau ua ke rau hauv no ces yog qhov khoom uas nws kuj ntau kawg li nyob rau ntawm qhov uas cov yeeb no. Ces nyob mus rau ntawm tus tij laug Suav Xeem Vaj no ces lawv nyuam qhuav ntes rau hnub 13 lub 8 ntuj 2021 no xwb ces nyuam qhuav ib zaug tab tom qhuav ntes tshiab tshiab li no xwb no ces yuav tsis pom qab uas yuav tsis pom qab paub txog qhov uas nws tias yuav mus tuj los yog yuav mus nyob nkuaj mus rau tub ceev xwm ces tsis paub tias nws yuav nyob txog pes tsawg pes tsawg thiab rau pes tsawg ces lub xyoo los yog lub neej no ces kuj tsis paub txog qhov ntawd ces kuv yuav tsis muab qhov ntawd los tham tsis tau rau nej tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg tau paub qhov ntawd. Tiam sis nej tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg los ho txhob xav li cas thiab ua lub siab ntev nyob mus rau ib ob hnub tom ntej no seb puas rov qab pom tus tij laug Suav Xeem Vaj ntawm no ho rau muaj ib yam li Nyab Laj hais muaj tin twb los yog ho muaj xov xwm tawm los txog nws paub nws tuaj tsawg xyoo no los kuv mam li qhia rau nej tsoom txiv kwv tij phooj ywg paub na. Nyob mus rau ntawm tus tij laug uas Suav Xeem Vaj no ces kuv xav tias cov yeeb ntawm no tsis yog tsawg hlo li lawm, cov yeeb ntawm no twb yog 30 plaub kiv fam 3 kis lus nkas ces yog ib qho yeeb ntau kawg. Nyob mus rau peb teb chaws Nyab Laj ntawm no ces kuv pom thiab paub tau txoj cai Nyab Laj no yog tias koj nqa ib qho me me xwb los yus twb yuav mus kaw nkuaj ntev ntev tsis los na. Nyob mus rau qhov ntawm no tus tij laug Suav Xeem Vaj uas yug xyoo 1988 no ces nws kuj tseem hluas kawg tab sis kuv xav tias cov yeeb ntawm no ntau dhau hwv lawm ces ntshe tej zaum nws yuav tsis rov qab los lawm thiab teb chaws ntes tau nws lawm ces ntshe yuav tag nrho sim neej yuav tsis rov qab los lawm. Nws los kuj muaj poj niam me nyuam thiab nrog rau cov poj niam me nyuam los rau kwv tij nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab ces nws yuav yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li los mus rau ntawm nws tus kheej thiab no ces yuav yog ib qho uas tsis yooj yim kiag li. Nws yog ib qho nyuaj kawg nkaus los rau ntawm nws tus kheej ne ces kuv ntseeg thiab cia siab tias ntshe tej zaum nws lub neej yuav tag rau cov yeeb no lawm. Rau qhov tias sim neej nyob nws yug xyoo ib txhiab, tus tij laug uas muaj lub npe hu Suav Xeem Vaj no nws nyuam qhuav yug xyoo 1988 xwb, nws tseem hluas kawg li tiam sis ntshe tej zaum nws yuav tsis rov qab los pom nws lub vaj lub tsev thiab nws yuav tsis pom nws poj niam me nyuam tej kwv tej tij ntxiv lawm. Vim rau qhov tias cov yeeb no yog ib qho ntau dhau lawm, nyob rau peb Nyab Laj teb yog tau npaum no yeeb ces kuv xam los txog yog tias nyob yim no mas kuj ntau hnov tham tham tias lawv kuj cuab no yog lawv kuj cuab ceev fum, ceev fum ces kuj cuab tau muab txoj kev txoj cai tias twm hais no muab tua pov tseg no na yog muab phom sim tua pov tseg no no ces kuv yeej tau hnov txhua txhua tus tias nyob mus rau ntawm kuv ces kuv tus txiv ntxawm los kuj nyob rau hauv lawv cov tub ceev xwm ntawd thiab no ces kuv yeej paub txoj cai no zoo heev thiab os. Nyob rau qhov ntawm no ces ntshe tej zaum lawv yuav txiav txoj kev uas muab coj los xwm npav lawm, txoj kev uas lawv muab coj los mus tua phiaj ntawd no ces ntshe lawv yuav muab txoj kev ntawd txiav lawm thiab. Tiam sis txoj kev kuj lawv yuav tham txog hais tias yus mus nyob nkuaj tag yus sim neej no ces txoj yeej muaj txoj kev ntawd no ces kuv ntseeg siab tias tus tij laug uas hu Suav Xeem Vaj no nws tseem hluas hluas li, nws yug xyoo 1988 xwb, tiam sis kuv xav tias nws yuav tsis rov qab los lawm na. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg pab nrog nws tu siab kawg nkaus li. Nyob mus rau nws lub neej tham tawm tuaj nws twb yog ib tug neeg uas txom txom nyem thiab uas tsis muaj dab tsi li thiab nws thiaj xav tias mus nrhiav ib qho me me ib ntim mov noj xwb no los haj tseem tau raug ntes tub ceev xwm muab ntes coj li no thiab ces yog ib qho kev uas tu siab tshaj plaws los rau ntawm peb tus kheej nyob rau peb lub neej ces yog ib qho tu siab kawg nkaus li. Nyob mus rau tus tij laug uas Suav Xeem Vaj no ces ntshe nws yuav tag lub neej txoj sia rau hauv lub tsev kaw nkuaj lawm. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg leej twg nyob ze no los ho pab hlub txog tus tij laug uas muaj lub npe hu Suav Xeem Vaj no nws tsev neeg thiab ho pab hlub txog nws poj niam me nyuam thiab tub se thiab ho pab nrog kws saib xyuas thiab tsom kwm rau qhov tias nws yuav mus tsis los lawm. Yeej pom zoo thiab paub tseeb tias peb teb chaws Nyab Laj no yuav yeeb ntau npaum no ces tsis muaj ib tug rov qab los li lawm. Txawm los koj yuav nyob nkuaj txog hnub koj rov qab los los ntshe koj tsuas los pom ib pliag hauv tsev los tej thaum koj tag siv txoj sia lawm coj los faus lawm xwb, rau qhov tias ib qho yeeb ntau li no ces peb txhua txhua tus yeej ntseeg siab tias tsis rov los lawm. Nws tsuas yog mus nrhiav ib qho mov noj xwb tiam sis teb chaws lawv muab ntes tau thiab lawv muab txwv ceev dhau lawm ces nws thiaj tau raug ntes rau hnub 13 lub 8 hli ntuj 2021 no nws qhuav raug ntes no ces ntshe nyob rau nws tsev neeg no kuj nyuaj nyuaj siab thiab. Nej cov uas nyob ze no los ho pab saib xyuas nws poj niam me nyuam thiab ho pab tsom kwm nws poj niam me nyuam thiab ho pab saib xyuas thiab ho txhawb thiab ho nqa rau lawv tsev neeg kom lawv txhob quaj quaj thiab txhob nyuaj siab thiab. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas ho nyob ze nram lub lawv tias npam Fi Leev ntawm ko, npam Fi Leev Hais ntawm ko no ces nej nyob ze lub zos Fi Leev Hais ntawm ko no los nej ho pab saib xyuas thiab ho tsom kwm thiab. Leej twg nyob rau lub xav Fi Pas Fis no los ho pab hlub thiab ho pab txhawb nqa tej me tub me nyuam los ho pab hlub nws poj niam thiab, rau qhov tias mus lawm ces tej poj niam tej ces yeej paub tias mus lawm ces tej txiv mus lawm ces cov poj niam tej los kuj ntshaw ntshaw kev hlub lawm thiab, nej nyob ze los kuj ho pab hlub thiab txhua qhov rau thiab ua li ho ua li nws mus ntev ntev no ces tsam nws poj niam los kuj tu tu siab thiab ho tsis muaj leej twg pab hlub nrog los rau tej me nyuam tej no tsis muaj leej twg pab hlub nrog no los nej txhua txhua tus nyob ze lwm ko los nej ho pab hlub nrog nws, pab hlub nws poj niam thiab ho pab hlub tej me nyuam thiab ho muab kev hlub rau nws poj niam thiab nws thiaj tau ib qho kev uas muaj siab tu nrog txog tej me nyuam coj los nyob mus ua noj ua haus thiab no ces nej txhua txhua tus nyob ze lwm ko no los nej ho pab hlub thiab. Nyob mus rau cov niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua, nyob mus rau tub ceev xwm nws tau ntes li no los vim rau qhov tias tub ceev xwm txoj cai no tub ceev xwm twb yeej txwm qhia tawm tuaj, ho kuj cuab tias kuj cuab qhia tawm tuaj rau cov tub ceev xwm los rau peb cov niam txiv laj pej xeem paub qhov tseeb tias txoj kev ua luam yeeb ntawm no ces lawv yuav txwv thiab lawv yuav tsis pub leej twg ua ntxiv no los peb yog kwv tij Hmoob peb kwv twb hnov tag los kwv txhob txwm mus ua li no ces thiaj tau raug ntes thiab txom nyem tag npaum li no ces kuv ntseeg siab tias ntshe tej zaum uas ua li no ces ntshe yuav tsis rov qab los yog ib qho nyuaj kawg li lawm no ces peb txhua leej mus rau txhua txhua tus los peb tau pom ib qhov ntawm no lawm peb yuav tsum tau coj mus kawm rau peb lub neej, peb yuav tsum tau paub ntshai peb tus kheej, peb paub txhawj peb tus kheej thiab peb tsis txhob tias ua li no los peb tsis ntshai tsis txhawj li, peb kwv mus ua txhaum no ces ib tsam ib qhov tau raug txom nyem li no los ib qhov nyuaj kawg nkaus rau peb tus kheej li. Nyob mus rau leej twg los yeej tsis xav pom thiab tsis xav paub los nyob mus rau tsis xav tau txog qhov ntawm no li, tiam sis ib pliag los ib vuag xwb tau raug thiab txoj teeb meem uas nyuaj siab ntxhov plawv ntau li no no ces yuav yog ib qhov nyuaj kawg thiab nyob mus rau cov tub ceev xwm no los lawv ntes los kuj yog ib qhov zoo thiab. Yog thaum lawv tsis ntes tau cov yeeb ntau ntau li no coj los muag rau peb kwv tij haiv Hmoob ces yuav ua rau peb kwv tij haiv Hmoob ho tau quav yeeb quav tshuaj quav neeg lawm no ces peb ho tau muab vaj muab tsev muag los kuj muaj, peb ho tau muab tsiaj txhu tej coj mus muag los muab me nyuam muag tej, muab poj niam cem, muab poj niam ntaus tej thaum tsis tau yeeb haus ces yuav muaj ntau ntau yam teeb meem tshwm sim no ces lawv tub ceev xwm thiaj tau txwv txog cov yeeb no no ces peb txhua txhua tus los peb twb pom tau thiab pom zoo tias tub ceev xwm ua qhov yog lawm thiab tub ceev xwm tuav kuj cuab txoj kev txoj cai, tuav tsoom nom tsoom tswv, tub ceev xwm nyob rau qhov ntawm no uas tuav kuj cuab txoj kev cai no ces yeej ib qhov zoo thiab qhov ruaj thiab ua ib qhov yog lawm no ces peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau paub txhawj peb tus kheej thiab peb yuav tsum tau ntshai thiab peb yuav tsum tau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg peb txhua txhua tus los peb yuav tsum tau hwm txog, hwm tsoom nom tsoom tswv thiab peb yuav tsum tau ntseeg tsoom nom tsoom tswv them siab thiab peb tsis txhob tias lam tau lam ua mus ua dog nyob mus ua dig li no ces yuav yog ib qho uas tsis tshua zoo los rau ntawm peb tus kheej thiab tsoom niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua peb tau pom thiab tau paub los peb yuav tsum tau kawm thiab tau kawm thiab coj mus kho peb lub neej, peb tsis txhob xyaum li tus tij laug uas muaj lub npe ua Suav xeem Vaj ntawm no no ces ntshe nws yuav mus tag nrho nws sim neej lawm thiab yuav tsis pom poj niam me nyuam ces yuav yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li. Peb kwv ob sab tes, peb ob sab tes peb kwv tau li cas no los peb noj li ntawd es peb tsis txhob tias ho yuav muab tej no coj mus ua dog ua dig los yuav muab tej yam uas tsis tshua ntseeg siab li no ob peb qho li no ces ua nyuaj nyuaj rau peb tus kheej thiab no ces peb yuav tsum tau tso tseg txoj kev yeeb txoj kev lag luam yeeb no pov tseg. Txij hnub no mus lawm tod peb txhua tus tau pom thiab tau paub peb coj ib txoj kev kawm thiab peb lub neej peb txhob xyaum ua li no. Yog peb xyaum li no ces ntshe yuav lawv tsoom nom tsoom tswv theem siab lawv ntes tau ces yuav tag nrho peb ib sim neej tsis pom poj niam me nyuam thiab yuav tsis tau puag nrog poj niam pw ua ke li lawm ces ib qho nyuaj kawg li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua, kuv tsuas los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb, vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav pab txhawb kuv thiab yuav pab nrog kuv nias, los nrog pab kuv online nrog kuv nias lub YouTube no thiab. Vam thiab cia siab tias peb yuav rov qab sib ntsib dua lwm zaug. Nyob zoo nej txhua txhua tus, mam sib ntsib dua.